Nilip Educational Block pen keparlo pon angkang Dili Teron Upper Tarapung LP School ahem an nelitum Karbi Longri Abirta pen humri dam. Nelitum kahumri dam ahut nelitum ketheklong pon ateng pulotangte laso school ahem aduk jangplun angpin lapen ahem arlo an sitame plakvuk ahi ansi plengset anpin. Nelitum kethek dam long lapen nelitum chini pon ateng pulotangte lo kethan ponpe penang an arni ding tanglo mate achiklo chiklo dotangpo. Nelitum kahumri dam ahut hadak SGB pen pachinidun ateng pulotangte lo kethan ponpe aningkan ningkan pleng tanglo lapen ladak so school along osomar atum aphan midday meal kipi pon ningkan isi along batai isi mate batai hini anpar pi ponpe. Lasi halaso dak harat atum mate hadak SGB pen chiningri pedo pon. Lo than abang alangli apor ateng pen mate chethan pon pame sira hadak osomar arat atum aphan amek kethon pon pame mate akai pabe ponsi matha pon ra alanglitum apor ateng chethan pon pameji aphan alanglitum chiningri pedo pon. Nelitum Tarapung Dili Teron havar an ladak nanghumrilo, ladak nanghumri pen isi ningduk alam nelitum thek ponlo, ladak arong asor aphan kepanongpi LP school pini an sitame ladak lo than abang chevangve, lo than abang chevangji kali angton pen masi chainong ahi pen chenglok, plakvuk ahi lapen kaprek kaprek ahi si pleng thup khangjanglo. Laso school ahem along nelitum arlo lutdam pen nanglitum aphan nelitum amahor paklang pon mo an. Si non nelitum thek pon longlo laso school lo than abang alanglitum kechevangve aningkan ningkan dokoklo. Laso ajok pen penang an ladak rong asor atum isi aning chethe do, ladak rong osomar atum alanglitum lo puri thekdun longpo, laso alangtum amek chechar longpo, pirthe alanglitum ta thekdun longpo pusi laso aning chethe dokoklo. Laso aning chethe pen pini an vesta laso havar along pini ke alanglitum amang keheman laso plengpledet mate laso aning ke-oi penang an ladak arat asor dolo. Lasi laso aphuthak ladak lo than abang mentu mensi chevangve ma lapen lo than abang alanglitum laso aphuthak ilitum klardak alam chini aphan ladak SGB do alangliphan le lamthe sinang. Tangte nangli ahin laso aphuthak nangli pilo puji ke? Neli ahin pen puji abang ke lahenlo. Alangli jitu aphrang abang ke laso master damjui pen aphrang ke Teron master pulo, Sondro Teron pulo, Sondro Teron pen aphi alangli Bina Terangpi pusi alangli dak master nilo. Bonsita alangli pini arni anta hak komantu ne kamjon det pen alangli pini arni anta dak laso school along akeng pak nangbibe lapen alar chibi kangta alangli ahok pen dorma pipe, amatsi hala alar kethan abang ta aning ke-oi amat alangli ta vang vang vangvevelo, amatsi non nelitum arong school abang ke osomar ta dun vangvedetlo. Laso ajoksi nelitum ke osomar dun vangve amat ha Dolamara si hostel kim krai si osomar cheponsi hadak si school padun, hadak mission padunlo, konane Malin padunlo, mami ke LP school ta padunlo, hadak si nelitum abang ke osomar chepon lapsi non nelitum keduk-ik ke lahenlo. Hem ta ancho nangji, hostel ta ancho nangji. Sang keroi aning vang, keso kechelang, ke-un-e kechelang ke aning vang, hadak ason apotsi nelitum akeduk kelak laso alam dokoklo. Isi alam jolang, la Bina Terangpi pu dak penang la 2020 ke la arnisi bak vang nangvang lo dak. So ningkan 2020 kali, 2019 pen ta vangve, lapen non 2020 nanglelo, pini admission pen non along tin school ke bang class pura si kedolo, sita pini arni ta alangli ke akeng pak dang nangbibe lang. Te chuning ladak 2019 aningkan dak satlang en bo osomar aphan hai. Satlang en. Aso sa kelang ke-en ta alangli ke arnisi vang ma damjui. Dak osomar aphan satlang ke-en te ni ko-an lo ke-en ke-en te? Dak ke aron et abang ke nipho asatlang en. Sita alangli abang ke arnisi chedo amat, hala alar kedo abangsi pado amat, alangli abang damjuilo. Osomar atum aphan ladak school thanbom ahut han an hui mate midday meal pibom ladak te? Ningkan isi angbong be batai isi batai hini. La he. Tangte isi alam arjuthulang, ladak penang an ladak nelitum kasa-ur pon theklonglo. Ladak kesapha atum dodo ma, ladak lahai kepangthai mate kesapha, selak karkok karphek atum dodo ma? Lahai karkok karphek ke jitu ji ladak cooking atum. Cooking atumsi bang kopine program lo pote arkok pruipo, program ave puthak atum tang ke agurutto enedetlo. Dak la adular alangli ladak adular kepathan aphan alangli dak adular abang ante nangthan than vang vang lo, la penang vangvepin lang pulo. Penang vangvepin lang. La he. La adular aphan nong abainong, la chiklo abainong pipedet ajok ma ante si vangvedet ke. Lason lo mane kachithik pen dorma pipedetpo, anke alangli ta kethan oilak titi ma vangvedet titi. Kalang ma. Nangte nangli ahin laso aphuthak la Bina Terangpi aphan pilo nangli pachini ingtung, laso aphuthak nangli ladak EM CM aphan pilo choningri ingtung ke? Kachiningri kangtung ke latum aphan ke jongsi lasonsi klembom, lasonsi dak class nangchedodebomle pulote alanglitum aphan ke lagile sakuri sita neli ke ahin pen, neli ahin pen abang ke sakuri sita latum aphan thanpet tame. To, choro parlo, non ladak SGB alanglitum klardak alam nangpachinilo, ladak lo than abang Bina Terangpi pu alangli sitame achiklo chiklo kechevangve, penang 2020, 2020 abang ke alangli kengpak anta nangchibibe pu. Lasi nangthandunlo, lasi ili ningduk alam laso havar rong arat atum dalo, alanglitum osomar nang kepurhi dampo. Laso arat atum aphan, dak osomar aphan alanglisi ining chethe dolo, ladak alanglitum ABC amek thekdunpo, osomar nang ta asapso lugu charlidun aning arong dopo pu. Isi ningduk alam ke labang halo, pini an sitame laso ahem nelitum Humri ahut angton pen masi chainong hi pen chenglok kaprek kaprek ahi si plengthuplo. Lo kethanji adim kali, ili kelut dam ata ingthan si suprok lake phere thumi me anpinlo. Isi ningduk alam ke labang halo, ili Karbi atum. Non ili sita Bina Terangpi alangli inut Karbi pilo, Karbi hijan ma chinghon ra ladak laso havar along ani ke ladak lo kethan nang pame, methang jongjong le vangve sitame ladak kaprek aphan bainong bipara, ladak kaprek aphan assistant ason chibipon ra ladak lo pathanpon pame ason de biparji, office ta non mekla assistant chibiponlo, hala aphan ta nongdam bi, kipi pame medet ajok ladak sitame alangli ta halaso assistant kedo abang ta lo nangthan thedetlo. Isi ningduk alam labang halo, ili non lahai aputhak pilo education EM alanglitum sodak alangli ingsaipon thek mala, penang an nelitum ladak Tarapung Borpung sitame laso havar niki Humri nelitum school tin ta lutponlo, laso school tin kelutpon hule nelitum thekpon longlo. Lo kethan abang atum kechevangve aningkan aningkan osomar atum kanhok theduklo. Angton pen sitame Karbi osomar saide, angton osomar sitame kanhok thedamlo.